indi, go na pagogorani na mona sa ginawa ko indi, indi, ka na pamadapat akn i timor bilay, sa btad sa katanto na riringi, giyoto iyan i sarendo, kangganatan a mando, i maragandang a tray, mogaling ako mangr, siyang ko mogaling mangr, giyoto iyan i saramat, kananda na maninga, i matimbo ko nga waway, malata ko taw malo, ya siyang ko malata taw malo, ya anda ka bo magosol, da ka bo mamolaka, ka apiya pn a maslay, kangganatan a mando, ka kananda na maninga, i maragandang a tray, karoda na manggona, i mogaling ako mangr, sana mogaling mangr, langat a matamanan, malata ko taw malo, ya sana malata malo. Ibagi dyan ka isa ba? panambalan a da a pangatas a balan a lagis. Anan kay tende, dowa kano ko koda na masla ko gera taw a kambayokan ako na sa ina na jakasla na o dende tende. Anan kay tende, ina na jakasla na dengan-dengan i pikir a matag ako malabag o kapikadandaman. Anan kay tende ka di iko mapanaliman. Marami ka ogaid i paloma, sa kikoran sa pikir, sa kira sa pandapat, a pangni ko a linaw. Anan kay tende, kongko a malinano, di kagalo, di katanto, no kando da gagari, ko dowa gadi magisan, sa kikoman na mikir, kena di katalangan, di pandapat a rin, ibono, kando pipili, sa sengan lerende. Oman ka mamandapat, kanya mawag a manggola, ambayokan ka na taw sa adiri si paloma, na da makapanalosan, sinta na pikiran ingka, dalta na panondeng ka kagina yari sa harap, madidowa mababa na basi ka katomanan sa madidowa mababa na madidowa mababa, ilangon-langon tamani deni engende. Nego tingka. Muna nego. Ke ko mun sa mana. Ibagijan ka doko ke. O nang ipataw ka na na maridowa mababa. Di ka gona makapataw sa masa mandu ka mandu sa. Maya ba tingka sa aki a. Ari ako makapantayon sa manoto. Metur mo. Kailangan na pantayon ko ko bagas ko. Masih ata. Matag ka inganan sa di pagiteng-iteng, a di tamo kakumpiyasan, kapiya ka loma na pudin, a di talo makasari, ikadi, apiya ko makakana, talang ikapampalo, kambalingan ako pan, sumama ka kagakadi. Di ako tig a gagir ka ansan sa talikoran ka. Di ako pa ipagagir ki manota, piya maso ari ko ipagagir. Dandara siran. No ana-ana sa kasalilang aken, mamarag ka kaganing ka diri pakinteng-inteng, ka ginodasan ako, ginodare ko. Tako sa manga ginawa nangka, ipagitsa ko reka sa kawanan a nami ko pinto katawan. Nangka di pinggaganatan, di ka nakasipaloma. Tinarikodan ko nan i malibong ka mama ka patemo-temo na ko. Sa kelabi ko temo na ogaid i nali. Langa ko na matag sa ketemo. Iya berino sa dalem ka matag ako panoro ko tirendoan a inger. Ka sa balangan ako. Ipagidsa ko rkano nginto kapikir ngka i kasarindo na sanang kami ngka kapikir ngka. Isosi ko sa rkano opama pangagian i kasarindo na sanang. Doon ngka pangagian na samarindo so sanang. Isosi ko sa lka mamaragagagan i kapamadapat ngka i karandaba alongan kami ngka kapamandapat. Di la oda pagali na doon ngka panototan i karandabo alongan na tiingan na di nga kuwala. No anan ka ino di ngka katawan a patangil aman ako sa odi kapangagian. Sa kawanan a lagi ka aya adn malalayo na da sarindo na sanang a indo kilma. Doon iyan na di ron a mabantang miray initangkaw a sigay. Di ako ptangil aman sa kawanan a rami. Odi kapanototan i karandabo alongan na tabiya kaya matatapi kalimandang a ingr. Ana lindi-indi ka darandabo alongan na di ron a kangogonawan so tinantaw a tihaya. Iyan kanogonogon a dandarasayran. Doon a ni sarindo na kanggaring matag na lingkoman da sarindo kimanan dandarasayran. Doon a da sa kawanan a lami ka kagina sa kibanya. Popangandaman ako sa di ngka kapangagian. Mana ptangil aman sa di ngka kapanototan ka di kapakinteng-inteng ka mamadagaga. Gani na tabi niya matamanan i na mula ka sa pikir sa dalodog a dalikan a pinggaganatan ngka. Da ngka matalngd i mitomirng so pikir. Tabi niya na tamanan di la oda pagari. Matag tina malikod sa losod a dato odin. Minojo sa panapat a tabiya pingganatan i sa da niyan babalatanto. Mindali so panapat a ino di ngka katawan. Niya ko ipagkagir ka jonor ka sa dalikan ka alongan sa ndaw ngka so pinamola a pikir. Tabiya na ka tomirng a mababe tomirng ingka madi mangkataboti ka dandarasayran. Doon a tapanambalan a dapat. Ogaid ingko sni na opama iyan a nggolay na mula ka sa pikir sa dalodog a dalikan na wala tanto ngka i mitomirng so pikir. Mengkanan i salamat i kinatarigod ngka sa losod a dato odin a minojo sa panapat. Anan dende sa matalngd a pikir i mindali so panapat a di ridoan sa dalm. Anan dende na ogaid ingko sni o da ngka matanto di mitomirng so pikir di. Dende na niya ko ipagkagir ka sa on a ba niyan timpo na matag na katomirng a binasa ka babani ka madi mangkataboti. Niya ko ptangil aman sa kawanan a lami. Tabiya na kagodali di minojo a panapat. Anan dende na binasa ka nganoti ka matog ko na payopes. Dende, anan dende. Masi dato ko madar niya ko ipagkagir ka sa dende. Kasagaran a sabar dende. Dende na tabiya ka makasandang. Ya ta ptangil aman na tabiya ka lipes dende. Dende na tabiya mi kasabotan a ri makagagambang oro o di ta pamangonan ka na tomirng sa mapiya. Anan dende, anan dende. Tabiya ka makaiga na o di ta pangaptan a tabiya di makatindg ka manganot ko ni dali. Anan dende, anan dende. Gila na naganda na kamanatay ko manam. Ya to pamakineg di sultan sa dalikan ka na gomaling sa ingd. Dende, anan dende. Ato ka oto la. Basta ka ipili nengka sa masokan a mandobo ni tomirng. Sa gona ta, pagilaya ko sa tomirng. Kaya man ang topic sa maya tomirng. Bona. Tomirng. Gonani ka. Makontog ko na payopas. Di ka raw bajay umani. Di ka na kagina. Malo, doon na miyakiyoto ako, di kami ko umaga. Ngay, ka mga nota kami, ah. Pagonotan sa mga noti tomiring. Ano, sabon-sabon na, di ako galwagit ka. Kajendit ka sa mga. Iya, kati. Di ko na manggulay mapapagira kayo, ni aram di tomiring. Ah, bangga bere kayo sa kanya. Kayo sa limbatok. Tuwa so kayo ato tayo na. Pamalido siya pangangato sa masukan na tampal sa kabasaka, kawaki babagano. Lido ko na siya sa kapuan tayo, ka mapanumbita na sana. Kaya raw na tayo na maki mabagkatagaso. Yang man dito miring sa laos. Na, Importante, apa, boy?